kinda like a tree. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Three. 모두 흑역사. 모두 흑역사. Watch him rollin', watch him go, watch him rollin', watch him go, watch him rollin', watch him go, watch him rollin', watch him go. He be rollin' down the street, he be rollin' to the beat. He Bitch, let me have my lung cancer in peace. Next time you fucking put a hand on me, I'ma fucking rip your face off, bitch. Sup bitches. It's Big Hit here. Here to confuse the fuck out of everyone with these short films. Manspreading is when a man spreads his physical body to take up as much space as humanly possible. Gotcha, bitch. 기쁠 때나 항상 옆에서 같이 웃고 같이 울어준 건 지미밖에 없다고. 저한테는 이런 친구가 나랑 같이 쭉 있었으면 좋겠다라고, 같이 하고 싶다고. 정말 그 이야기를 하니까 좋았어. 그리고 해주고 이해해주고 고민 들어주고 한없이 부족하고 못난 친구 많이 좋아해줬어. 앞으로도 오래 같이 꽃길만 걷자. 사랑한다 친구. 아니 제가 뭘 다른 사람들이 어떻게 생각할지 모르겠는데 이렇게 옆에서 지켜보는 사람들은 이제 저만 이제 태영이를 이렇게 챙긴다 이렇게 생각할 수도 있지만, 오히려 제가 이제 태영이한테 배우는 게 많고 이제 좋은 감정들을 많이 느낄 때가 많아요. 감정도 되게 많이 갖고, 그때마다 오히려 아 얘가 정말 친구라서 다행이다라는 생각을 참 많이 하거든요. 그래서 저도 고맙다는 얘기를 해주고 싶습니다. 울지 말고 임마. 멋있어요. 울지 말고 왜 우냐 갑자기. Some pretty frickin' snazzy socks you got there, mate. 좋아서 좋아. 나 화나지 하면서 내가 올렸잖아.
escalated quickly. I mean, that really got out of hand fast. It's time to stop. It's time to stop, okay? No more. World is gonna change. World is gonna change. World is gonna change. He be rolling down the street. He be rolling to the beat.